My a year and 7 months old baby, if you see wetin e dey do, me myself, I dey ask myself say, this pikin na a year and 7 months, abi na 3 years? If I give this girl food, the way e take dey look am, whether e hot or not, me wey give you food as your mama, I know say the food no dey hot now. This girl go check am. How she take learn? Na through her brother na e take learn that thing. If I give her brother food, e go check am whether e dey hot or not. Me wey give you food, I know say the food no dey hot. That's why I give you. The reason why I dey do this video now, my people, I wan let mothers know, if you don get like two, three children, always teach your first pikin. Always dey teach am how to do things in the right way, because wetin the first one dey do, na im the small small one wey dey down go dey look take dey do. Like, dem go dey copy am. Because if I give the first pikin, my first pikin food, e dey check am whether e dey hot or not. This one come learn. As she come learn now, anytime I give her food, she dey check if the food dey hot or not, because na wetin e brother dey do. Anything wey e brother dey do, na e dey wan do. If e brother drink water, e go wan drink water. If e brother wan go toilet poo poo, this girl go wan go toilet poo poo. Like, e dey copy am for everything. No, that's why I dey wan dey let my first child dey do things. No let your first pikin dey do things wey e no call for, things wey be say you know say e no dey okay, because the small ones go copy the big one. That's why I dey do this video. Make I show una wetin e dey do. Vieni, vieni, vieni. Oya, come and take your food. What happen? Wetin? You hot? Oya, go and eat.